Die Kinddaaf vun Lina Summer. Im funkelnagelneie Staat kummt's Biebche in die Kerch. Rings Sunneschei un Blummeduft un „Hell uff“, singt e Lerch. Wie sieht des kleene Menschekind so gscheit, so piffig aus. Sein Vatter, der junge Kronewert, kennt sich vor Freed net aus. Fescht wie e Mauer steht er do, gewäsche un geberscht, un in seim helle Vatterstolz, do dauscht er mit kem Ferscht. Des Mutterche, des bet so fromm, falt glückverklärt die Händ, die Madame Superklug, die lacht un freet sich uffs Präsent. Die ganz Gemää is uff de Bää un knickst un gratuliert. Mer weeß schun, dass de Kronewert heit eppes Gutes spendiert. Sie sitzen dann in Reih un Glied, so fescht wie agebappt. Sie schenken ei, sie trinken aus, als hätten se berappt. De Kinddaafsvatter sieht's voll Schreck. S werd ihm ganz iwwerzwerch. Er simmeliert un simmeliert, die Hoor stehn em zu Berg. Dann schleicht er sich zum Brunne naus un sagt zu sich: „Oh mei, de Parrer hot mein Bu gedaaft un ich, ich daaf mein Wei.“